Форб журналының нұсқасы бойынша Германия канцлері Ангела Меркель осымен 6-шы жыл қатарынан әлемдегі ең беделді әйел деп танылды. Бұл рейтингтегі екінші орын ақштың бұрынғы мемлекеттік хатшысы Хиллари Клинтонға бұйырған. Тізімнің 3-шы қатарынан ақштың федералдық резерв жүйесінің басшысы Джанет Йеллен көрініп отыр. Айта кеткен жөн, әлемнің ең беделді 100 әйелі рейтингісіне биыл 29 елдің өкілі кірген. Солардың ішінде 51 орында ем Деген америкалықтар басым түсіп отыр.